ia fale atulu fio tuku mai e te nani fale polo to fi a fio foi pa ia fale malo fio le fio ngal minsta te nani foi minsta la nganga o suyo foi uso Samoa a fio foi ia fio ngai fa o lunga tanga vena tuma oti o malo Samoa ia te ia fale atua le su mai le sea o le snoti sa la fai sik io pa ia mai le vau se io ati le fai vau partai ua te lia se fata le ua atu le fionga le mitsta maluenga fela weima matina ki tele le malo Samoa ki lenga ya olo fiti le fo mai tato te fatasi mai I malai fatu nei o tua o fifatu tato te pati tia ile rofa o le tua umfai e ion stalaina se tasi o malu tele tato malo ia e tā liwa te poi o na whentaa lapu te oto o le tupua malau ai nei I la fio ti a mlo manwai su mai su fio mai tina usi o mapu o liu mai fia mai farsala fai e te nani oi le roro kune mai fai tu ama e te lave le manina e te lave fo i le a ai manatu ora a papa ave losa mato upu e faa mtato talamea fasolo o mai whentai mufo ai olo tato whanga malo mtato suma le sea o le ia te au le ava mai whaanau tele o te mala awa tuai I lau suma le sea ia mo tato lotu a mata ali tato martanga I leia lau suma kalifia tu le natu o le te tala a whiwa ili ma puku e me maurunga le a fia tatu koto no whamomoe le o mai ana ma lele le fiona o fisili o le California o Lami Leas a Faleolo o ia mamani o na leto te tala iai a manatu e whaia na puto la au na wana au na ia o na o leo te whae te na ni sifuru o minutu na Samoa mai moti o na umi leo o si tatu lotu ia te lango nae kukuru ai o le atau mwhai e usta a wai so si tangata usta ia tangata nai maua wha manu ianga o leas me volea o fia ina wa mai o teimi fua iai ni mei fiaf ale a tato tako i atu I le tua o le leo ni I atu I le alii ma ia fai pesema I lo suafa le sili e se e tau atu I tae au lo lofa e tau atu fo I le polo wha maone le lau pese e se fulu o na manoa ma le nā peli ma le leo le kitana wawa e whawhiawhia mai a te au lau ngāga le li o te alanga whiawhia na leo whaia e o ngāo se tātou te tāna. Manawa maia no nganga pa ia, lea nganga e ana tonu ai lau whanau, e atua ai fo I la vasinga mātou te whana. Pa I maia I whinangano mau mātou lotu. Whapa ia I nā I mātou, mātou tā wa I atu I ate o I lene I whiawhi. Na ia tele sowi inga lele, Iesu whaona o mātou te tālo atua.
o te manatu a o le te tele sa longa ia tu mai ia whapefoni ni sta na usua e mātou le pese ia le pese whainga fie le pese sepulu valu tātou te pese a o oe kolo kumala Whaititia le uloa I le whainga whatauwa. A o le whakutu mea I ngā luenga, whatele ina na mea. O le whanoi moe o tuai o na taunuu, whanoi noa I le loto, a o le manao o taunuu. O le la au lea uola. Ia whamanuia mai e le tua, o tātou whai tau na whanau o le whetalai mai. E ala I upu sa whai tau ina I nei whiafi. O ia le nei awa noa na mori atu whawhitai me runga nei kule na nei star. Ona o se awa noa o wala au ina e lo nei whatawa. Ia whaia se talo ko se lotu no nei whanau moe. Tau tele o lau tau whaea ea. Ai, e leto e tau whametalaina no tātou potu. No le whamoe moe o le mitanga luenga mo le amataina o le whiau no ngānua. O le aso e leo se aso sa whafua veta. E leo se aso ni urivai na whitaia, o le ngawhana ami. A o le tae ao ma le aso ni sema I le tua. Sa whai te talo, ma tuu I le tua le whamoe moe. Ina I e taunu, tari tono se whamoe moe sa whauwao, whaupō, o se whare pōwho I ua lewa o na fuafua ma whātikau ma miti I ai. Ina I te tala ina se ofisa I le nei pito le atu, o maise le motu tele I sa la whai. O le vi inga ne o le atua, aua o whamoe moenga o le tangata, o le foe whae I le tau I te whea I le awa, te a whai au noa ma le atua. O le ana leo le whaitauina upu I a le poto mai whaitaoto. O le whamoe moe o tau.
le la au le ola. E leisi se tātou wa ai le la au le ola. E whape I na wāu fōrina. E pei wa vea le mori mau le tuspa ia. E au mai ai o tātou manatu mo le rolona ma le mawhauwhau. Se ata o le la au le ola. O le tala o le fōwhanga. O le la au le na tuku e le tua I whatuanga I o tena. E tofo I nai o tātou ilua I mātua. Tātou ilua le tau unga. Tātou ilua le tau unga. Le la au le ola foi o lo whatusa e le poto. Whatusa I ele tangata poto. E mai Solomon na so si tangata poto le tangata nai tango I ai. E awa noa. Le afionga le atua ia atama e au te lo pai ia. Awa. E whai mai le manatu o Solomon. So si tangata poto. E awa noa e tango I le la au le ola. O lo whai whai whatusa o fua o le anitonu. So si tangata anitonu. E awa noa I le la au le ola. O lo whatusa I ai le manuia o le tangata manu malo. Le ave ai le kalefisia I Efeso mo mamu Ioani le motu patama. Fasolo le fiau mo le kalisia. E whairu ai upu. Efeso o le manu malo. E ai o ia I le la au le ola. O lo I tonu o le palateiso o le tua. Ala foi fatusa I ai le whai unga le tusi o whalinga. Le vai I Ioane I le a aipa ia le langi fōu ma le lalo langi fōu. Ma le Yerusalema fōu a le atua au mai le langi e tuku I le lalo langi. O lo whamitala I nai. O to tonu o le ai. O le moa o le ala. Lai tū wai le la au le ola. Lai tū wai. O le whamitala ina o le la au le ola I le nawhaitau. E fua I fuata uma. Se fulu lua masina. E le mativa. E le onge. O le la au e fua pēr. E fua. Aisea, la au e ola I ai te mata uma. La au le ola. E le ngata I o le fua. E whemeri tu sta. E o ai o na lau. E mano loa inu. E malo loa I tangata uma. Lona winga po le ale ngasi. O le ale whawhitau. O ato atu ngā e whia ngai maru tātou o. So se kasi ai pai le lau leo, la au leo. Yola. E peiwa o whaantala ina I mea. E whaamanatu mai ai tātou le tāua. Le mata ngō fie, malona le lei. Ma le ola o lo I le la au. La au o le atua. A o le ata le la. Le tau tala I ai Solomon. Whai mai Solomon. So se wha moe tau nuu le le. So se wha moe mata ngō fie pei o le nei asu. Lo tātou poto. Ma militino se manava ina le wha moe ola o whaatofa o le asu. Whai mai Solomon. So se mea poto ai ma iai le mata o fie. La au nao le ola. Tātou poto. Ma tātou manava ina le nanamu o le ola o le atua. A fuai le mata o fie o le asu le. Wa afuai o na ta oto I na tonu le wha moe. Wa afuai o na tini ma tau lau.
o le tofā ma le moe sa tuna'i o le uta sa ai mamao pe whape'i a lea ua tātou fesila whai sea fesila whai lea o tātou fesila whai i le la au le ola ia li umi lea ua uwhai atu sepuluo minuti ai o le whiau lea le ofisa o le atatala i se la whai o le whiau lea i whituu mo le ofisa fōu o le ofisa lea ti o le tele i o la velavi tele i o le ngau sā na uwalu e whai le pēmita o le whale o le mātou au rotu lai whai oka so leo le tele e whemio ia i au lau te talo lea le ofisa i se la whai a te tala loa ia outou manatua ia tū waile la au le ola ia tū waile la au le ola le alo na wina o le la au le ola e whai outou mato o manga o le atuno sa ili ai e whasuasoani se whawhaingo fie so ia le whawhaingo tāina so ia le whaalawelaweina se ave ese tū la funu o ia asonga o ka laku wa mai pe mika sa mpasi whale ana la ane i aso so se mea i tū waile la au le ola o tangata e ngā lue le ofisa e alolofa tasi le tautua i mana uia tautua ma le alolofa i le atua tautua ma le alolofa na ala na whaia mea le pei o le anava ale mālo le tūma i le tangata a tū le la au le ola i sa la whai o ka se mālei te la ngona po whea ai ta milo ai tanga a fia maua lo le ola o so le ofisa le na te mānava ina langa lala tū ai le la au le ola e whapea fōi lau te tālo mo o tōu o le anga lue i le ofisa ia whai o tōu ma la au le ola e ola i aisi e tātou tunu i whamoemoenga umi a wao le aso le o loto whamoemoe o te unu o le la au le ola mo umano o whamitala i nātu minga ese o le la au le ola i e tena na tofo i nāi le au whai ngā lue e tofo i nā uto tele whawhitau a ia oto manu malo o le la au le ola o mea lelei ma mea matanga fi o lo fatusa i le poto so se tangata poto ia ata ma mai oto au ma oto lima fatino ai le tautua i le au nanga i le atunu ai sea o le la au le ola o tangata manu malo e ola i ai tangata uma le wina mulbuli lea fai mai e fua mai i fua le lei ma fua mate mo fi e o ai una la malo lo ai tangata uma ya o le tangi e mate na o ni o mate o lona fa fai na ta ia o polu ia a ta tau i sala fai la o fionga le minsta se ave ese nisi tu la fo o wa o le tele o la velavi o le tele fo ina tupe i tutongi oka e whaia le mei aso o le tae ao le la au le ona si e tato o titani o lo mato o poto fia ma le whaatau muina o le nei wha moe e moni lava au fiona o le la au o le soifua manuia leo o te ta le au whai ngā luena ma le nei poto patonga ua whai mātou ma mori mo le te tala ina o le nei ngā luena ma le nei ofisa
e ala ai le tautua ma le auna i le nei tū o le atulu. Ia oi mea ua whaia i soifua ma lo mātua e le ato atoa i mātua. Ma lia lo whina ngalo, whama ngalo o mātua se. A la mātua wala au, ia e whamanuia i le nei whana. Ma ia e whamanuia ia i lato uma o le anganu ua. Ia fua mai ai pēa, le la au o le ola i ngā nuenga ma whiau. Ia whai fōi ma ofisa, tō manga i aisi o mato o tunu, o mea whainta, a ia whawhainga o fia i lofu sōsua ni mai. Ia o le mato o tano lea le tua, tā tō ma oi le nei e fiafi, ia i le wha moe fōu malanga nisi tū moama le ta ape i le tutono o le nei mo, wha laulau ala i lo wang le lei. Wa au whalele lo wangana pa ia i ala uli. Tuta manuia ai wha moe moenga o lau whana. Iesu whaola o mātou talo tuai. Amen. Ia. Nā tu leo mai ana o tutu se le fuma. Moni la au whaka. Ia masa le ele sura sera mo tatu. Sui ia e tatu te. Watu le tua le Yesu tatu te whamana lu. Ia wani whamana yana le tatu ngā ia ai Salelologa o sura sera tatu ngā wena kulenga roa fiona. Ia o tō manga le tu. Ia ai sigi o tō manga le motu nei sala fai. Tatu ngā wena ia whapeona whawhaingo fie. Tau le minsta ia samu i Salelologa e whapena whina kursi. Ia, nā ia i e tatou. Ia, tamanatu e, leo tatou o mai ni. Ia, ana utu o tatou aso, ia mama le whaala o tele. Ia, o te, ana o te leo whiona i tatou minsta. Leo whitarenga, olo, fiti, a whoa ai. Ia, mo lau samu ana utu. Leo whiona minsta. Sula usuma le whawhenga, usuma le risea. A whio tō whionga i sui minsta malo. A whio whaia tō whionga i whaurunga o mtanga renga. Ia o mtanga renga tuma o te tātou malo. Ia le whaavailolo le pa ia maurunga e ta au Salelologa o i ma Salelologa. Ia le pa ia maurunga e le tātou waraudia. E te tono le ua mai au na momoli la tātou whapolo man whasanga. E suri ngai le alofa maneanga le lei o tātou tapa au siri le langa. O mawhai ai o na whatino ina. Mare manuia le nei ngā luenga sa whauau whaupo. Whawhtaitere atu I lau sunga I le risea o le whasinoti salawa I sifo Reverend a wharwhia tupo. O le kalesia me tise o mātou lo whamasawai. Ia mo le tātou sauninga lotu e tomoa o whamanuia I le tua ma mana le nei office folk. Whawhtaitere mo upu whalai au ua tomatauina ai le whamoemoe o tātou mtanga ruenga le nei aso. Ia mori atu le whawhtaitere malo sauni, malo tapena, ia whamanuia pēr le tua I lau sunga wā le whenga I ai. Male talaina o whinangalo o tātou tua I tutono le kalesia. Ia a whapefo I mtanga ruenga me tisi I whumasawai. Ia o te lole a leise meo le a whapolina I lau sunga I le risea.
Ia le manatu la au nei ua faule so. E le ngata ina ola. Ai ole a ola lausius. Ia mafua mai foi ni fua sua malie. Ina ia tau mafamalie le mamalo le tātou o tunu ua e mese lava. Ia le tātou motu nei se la fai. Ai ole atoto ia whamaene o tailoloto pa ia sausama tāu Samoa. E le amata mai saua e tai samsama o le tui manua. Se ia pa ia le goloto na whanua na tauilo ai malo. O pa ia lava ia e whaasino o wa ainga mo latu tama. O tama mo latu ainga. Le usonga pule matumua i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vaa o fonti. Ai o aunga ma le whamoe o le so o tātou o whanga poto mai ai le nei tai au lia malua. Tātou te mori mauina le te tala alo ia ina o le ofisa. Ntanga duenga o ngā duenga whila wainga mati na te tele. I lunga o le makiti nei Salelologa. E le tau amata mai o nei ngā duenga sa wala au ni tau fonga e sa ili aise konkarate faufale. La tau te whaiare nei ofisa ia me tau sanga nei lava lua awhenu sulua. Mana on la tau lava e alala ma papa au i salafai nei ia ngā waa e tui nai ia le tūlanga o tusi ta wafo. E tusai mai a inga ma ta iala le tātou malo o leala na tui nā tuai le whiunga ia whono ia se osi whono ia na te whaatino ina le nei ngā ruenga i le tau au whai e lua sikuru lua awhi lua salau whasikuru iwa tala ma le iwa susene e au fiai ma le la fonga VTST. E lo pose lino o lo iai le ofisa e le tanga luenga i terminate i le lotoa pulinga o lo lau le ele po le RTA le isi pito Salelologa. Ko e le fufuanga ina ia whaase e mai le ofisa le ilunga nei o le maketi. Ona ua whai lava si vā piapi o le no fuanga o lo iai le ofisa e terminate ai le ngata fuilea. Wa yele manatu le awhai maufia i le malo so tātou o nuu i le tātou motu nei o nā whea le nei no whaanga. Wa mata upu ba tino tonu i ntanga ruenga o ngā ruenga whila wa inga mati na i tele. E a vea fo i le nei lau e Faleolo tuai au o nanga ntanga ruenga o le a whaatino ina i tonu le nei ofisa. O le au fiai le vaenga a le puma i tausanga mo malienga taua tinae po Development Consent Applications whaatasi ai ma le vaenga o fale i tausanga mo permita o fale ia po building permits. O iei foi le fufuanga o le asitia le au onanga ale mtanga luenga o tātou motu nei o lea tūlanga fau o le aiai se au whainga luenga tu mau mō le nei ofisa i salafai nei awa le teimu muabua sa iai peitai e nā o le tasi i a le aso whaatoa i malanga mai tātou ofisa e whaatino nei au onanga. Ia peitai o le nei whainga fōu. O le amawhai ai o le te tala o tātou ofisa mai na sumafua i le asofaleire i se asofaleire mai le iwa le tai au se ia pa ia i le lima i le afiafi. Ia awa mata upu pei ona tō lau i nā atu.
Ole no tainga lava ia maua se wha mama avenga mole mamalo le atunu o. E ala lea i le toe kaua fio atu i Upolu. Ia matene ia maunga luenga e whai. A o leua ia i wha mama avenga le malo tatu atunu o. Mai avefo i nei teimi e te wha minatu atu. I le tele e whaasea al tatu atunu o i le tūlanga o ripoti ia mai le puma. Ia matato pe mita fali. Lau silia le tato mata maruenga. O le whawhita uke o tūlai mai. E tele ina talo sanga ina. Ia ma tuula istu tuula foile e wala au mai tato ofisa pitai. Ia e fiona ofisa kavilika telefona. Ia ua foila ni tuua whapena ia tato le mamalo tato o tunu. E asi pea, ono tūlanga ngā o titiro ia i ofisa, na salo mo ki maua le se lau o pe mika uma ona whatina, ia o tūlanga ngā, o vidi ako sui ke whongi sa whamawina. Ia pe o le tūlanga ngā o le wawatu esi tu alalo, man whaalo lawa i mamalo le tātu o tunu. Ia mea fwoi le nei taimi e whaafitai aina o whionga e le mista o le whaaratonga o ele o Samoa po o Samoa Land Corporation. Ia whaafitai atu fwoi la o whionga le pusili. Ia mō le amanoa ua au mai mo nei a mtanga renga tātou malo. Ia e whaatino ai le au unanga mo tātou o tunu. Ia lo whangia le tuol nei wha moe moe. Mai ei pēr ana whamanu ianga i lau whainga renga. Mai la tō umala o le a whaonga ina le ni ofisa. Ia sa vosi taimi te tala while li. Ia pui pui ma ia malu tiala. O le a tātou uia. Ia manuia tele nei wha moe moe se fua. Tai Samoa, ia, te matu lewa, to ai whale mtu i tai ana muke, lewa atua tupe whao, lewa mai a kuna loa whala futa, le sanguana matu o fia le whionga i rini stak, whakataile, mo whaele la le whionga. Ia, lewa tato o maile, o ti ina le wipini o tato awela, o te walau atu i lau sunga i sea, e te o te iwa tatu i pini, ia a mai alea, ia am tatu, mula i whee tatu talawhai, ia ma tatu tatano ai, ma tatu tamaftanga, tai. Aso le nei o whenge ane ri, kato te roi koni o te kia gai, kato poto mai, ke loto whaakai ki le tua, tarai nai le nei ngā luenga ma le nei ofisa. Wā le whao ngā ina e tau kua i nai. Ana nui au se kato o tunu. Ke tua kua kuma e alo ma le ngā kuia. Isso po kamai. Ia, ai muka po i tatu, mai le. Le pesi. Le baila sua. Ia, te manatu o lewa, si mele se uma o tatou, taunga mele si ui o le tatou whamomoe. O lewa, mai o le tatou proklame au tu o le tatou aso, ia o le la so ai ma le tatou tamaftanga,
ia ona Faleolo lea ma tātou tatanoa ia ma e foi na fio mali malu le tunu e tono le tātou ofisa e tō te mai mua sila iai ia ua ai fene tanata ua fia fio tara au ia ole mone le uma o tātou taunotanga ia ma tātou tāpei mai foi isi o fia alanga tu moa le finei ai te ngara ua tu nau suna le whawhengaina fia whakapole te whainina le tātou maftanga i te talo ia mpapengana ai ma tātou ne ai ia whaftai lau suna i whawhengainga ia ua sāmia le whiunga i le minsta ia whapefo i tāng aruenga o aruenga lau inga ma akina ki tele ia sinu tuma i ngā ufa lea ia e utu elo sā wa ngai te whengalanga i tutumua ia e whaftai tele napa mo le te hato maftanga nei aso ma nai anu matu mo fia upu ia uto mo tawina anu matu i whabo moi ia o stala atu lea ia Siongi, le wa mal kare le milia le okol maliu ya ariki. Mama, kiro ene como mika. O free kore mea. Oh yeah. Io mama. Papa ngo pia ariki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa como si. Au ngo amsi. Fa fenga i longa mesa. Ore makakaro ngo amsi o le keshi o le ari. Talo fa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili Mailoa é nome assistente Aliki Wholesale. Kids find any opportunity to smile, and when they smile, so do we. At Colgate, we want every child in Samoa smiling. To all mums out there, encourage good brushing habits early on. It only takes you 2 minutes to teach your child how to brush twice a day for strong, healthy teeth. Come on, mums, it's you first. Start a healthy habit with Colgate today. Brush